Gajah adalah satu dari sedikit mamalia darat yang tidak bisa melompat. Kungkang bisa menghabiskan waktu 1 bulan untuk mencerna makanan. Gurita hewan yang punya 8 tangan dan juga punya 3 jantung. Singa bisa kawin hingga 100 kali dalam sehari. Paus sperma punya kulit paling tebal di dunia. Jika lomba makanan pedas melawan burung, kamu pasti kalah karena burung kebal dengan rasa pedas.